Колониальная политика царизма и билетный режим жи. Иджы билетный режим жыхуиӏэр зиӏысыр сыт? А билетный режимыр зиӏысыр къызыхэщу сыт хуэдэ документ мы тхылъым ихуар? Ай, ар нэхъ упщӏэ гугъум щыщым. Билетный режим жыхуиӏэр нэхъ гурыӏуэгъуэу жыпӏэмэ, колониальный режимура. Билет жиӏэу щытым къикӏыр зы щӏыпӏэ укӏуэн, укъэкӏуэжыным теухуа гуэр. Билет имыӏэу-щэ, билет имыӏэу зы къуажэм къыдэкӏыу нэгъуэщӏ къуажэм кӏуэну ӏэу хуиту щытакъым. Ар мис а епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и япэ ӏыхьэм, псом хуэмыдэу а япэ ӏыхьэм. Иужьми тӏэкӏу иужькӏэ укъэӏэбэми-щэ, Илъэс зыщыплӏкӏэ мыткӏэ укъэӏэби хъунущ, абы ауэ а лъэхъэнэм билет умыӏыгъыу укъаубыдам уагъэтӏысыну апхуэдэ псэукӏэ яӏа. Мис абы щыгъуэ билет зэратауэ, билет къыдэзыхауэ псалъэм папщӏэ шыгъу къащэхуну Прохладнэ кӏуэнумэ, е Гумкъалэ кӏуэнумэ, е Прохладнэ жыхуэсӏэм Къалэкӏыхь жыхуэтӏэр. Аткӏэ-мыткӏэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм кӏуэну щытмэ, шыгъум и ӏуэхур ӏуэхушхуэу щыта.